Ça va être difficile maintenant pour les défenses de maintenant. Et voilà, la entre Gomalien et Ndiaye. Regardez, hein, ils ont cisaillé avec les deux jambes alors que le ballon est déjà loin. Petite usette dangereuse, dangereuse. Il a pu se relever, hein, tout va bien. Il faut prendre 0,30 arrivé à Béziers. C'est debout longtemps, les bras levés au ciel, jusqu'à ce qu'un film vienne l'embrasser. Une jolie image. Effectivement, il est toujours présent. Alexander Pal avec son équipe. Et Steiner qui est à plonger dans la voiture pour le ballon C'est incroyable, on voit maintenant une fois tous ces qui Regardez le latéral gauche, il reste toujours à 3 mètres. Il laisse la possibilité à Berrani de centrer. Et nous sommes vraiment une action sur le terrain, c'est l'attention. Pour le discuter. Il a attendu, il a attendu, il a été deux fois pour le mettre. La lutte avec la caisse qui laisse son drapeau, là, la il me semble que le duel paraissait quand même régulier. Parce qu'en fait, c'était quand même une épaule qui est très drôle.